Ma olen Andres Andresen, Tartu Ülikooli kaasprofessor Eesti uusaja ajaloo alal. Villem Reimann on kahtlemata üks keskseid rahvusliku liikumise tegelasi. Ja kui teda nüüd panna miskisugusesse taustsüsteemi, siis nii-öelda ühe hingetõmbega võiks nimetada sellised nimed nagu Jakob Hurt, Villem Reimann, Jaan Tõnisson. Need on nüüd need tegelased, mis nii-öelda mõtteliselt ühel või teisel viisil Eesti ajaloos, Eesti ärkamis- ja rahvusliku liikumise ajaloos kuuluvad kokku. Nii et Villem Reimann, kui hästi lühidalt kokku võtta, siis rahvusliku liikumise üks kõige kesksemaid kujusid. Kui nüüd natuke täpsemalt vaadata, et mis siis on Villem Reimanni panus ühes või teises eluvaldkonnas, siis üks võimalus oleks jagada Reimanni tegevus sellistesse suurematesse mõttelistesse plokkidesse, võib küllalt tinglikult eristada selliseid valdkondi nagu ühiskond, teadus ja kirik. Mina olen Ants Tooming, olen Tartu Peetri koguduse õpetaja hetkel ja ühtlasi ka Tartu praostkonna praosti ülesanne on minu kanda juba 7 aastat ja tagasivaatavalt olen olnud Kolga-Jaani koguduse õpetaja 10 aastat siinsamas kirikus. Mind tõi Kolga-Jaani see, et kui ma vaimulikuks valmistusin, siis ma olin praktikal Võnnu koguduses ja minu jaoks oli see päris ilus lahendus, aga peapiiskop Kiivit toonane, kui ta meid praktikali saatis, siis ta ütles, et ei, sa pead midagi muud ka nägema ja suunas mind Viljandi praostkonda. Nii et ma aasta otsa teenisin Viljandi praostkonna kogudusi, olles abiks seal, kus abi vaja oli. Alates Viljandi Jaani, Viljandi Pauluse, Põltsamaa, Suure Jaanis ja eelkõige muidugi käisin ma sageli Hallistes ja Mõisakülas, kes mõlemad vajasid omale õpetajat ja viimaks jõudsin ka siia Kolga-Jaani siis 2020 aasta jaanuaris ja kuidagi see koht kutsus, ütles, et tere tulemast. Ja kuna koht oli vakantne, siis ma kandideerisin ja sealt hakkas minu nii-öelda vaimuliku põli pihta iseseisva õpetajana siit samast kirikust aastal 2000. Kolga-Jaaniga siis on seotud Villem Reimanni suurem osa elutööst. Alates 1890. aastast on ta siis olnud Kolga-Jaani pastor kuni oma surmani 1917. aastal. Nii et ligi 30 aasta vältel on ta olnud Kolga-Jaani pastoriks, on iga pühapäevaselt siis pidanud jumalateenistuse Kolga-Jaani kirikus, on Kolga-Jaani rahvast kiriklikult harinud ja hoidnud. Nüüd kirikliku põhitöö kõrval on Villem Reimann Kolga-Jaanis olnud aktiivne väga mitmetel teistel aladel. Ta on edendanud jõuliselt ja jõudsalt Kolga-Jaani hariduselu. Tänu temale siis arenes ja edenes Kolga-Jaani kihelkonna kool. Siis selle kõrval on ta edendanud ja arendanud laulukultuuri. Tänu temale siis rajati Kolga-Jaani laulukoor, täpsemalt siis segakoor ja muidugi üks tema selliseid meelisvaldkondi oli karskusliikumine. Ka Kolga-Jaani karskusselts arenes ja edenes suuresti just tänu Villem Reimanni isiklikule panusele. Karskusselts siis 20. sajandi alguses sai ka oma maja, oma hoone, mis siis kujunes selliseks kohalikuks kihelkonna kultuuri- ja hariduselu keskuseks. Ja muidugi, mis veel Kolga-Jaani rahva elu ja tegemistega on seotud, tänavu siis ju möödub 130 aastat Kolga-Jaani raamatukogu asutamisest, 1892 Kolga-Jaani raamatukogu, mille juhatajaks, laenutajaks, varade täiendajaks siis Reimann isiklikult oli ja muidugi viimasena, aga mitte väheolulisena,
Villem Reimanni nimega seostatakse ju ka Kolga-Jaani aleviku sündi. Kolga-Jaani kirikumõisa maadele siis on tekkinud Kolga-Jaani alevik. Kolga-Jaani kirikumõisa maadest siis eraldas Villem Reimann ehituskrunte ja nende ehituskruntide siis täisehitamise tulemusena on ka tänane Kolga-Jaani alguse saanud. Kolga-Jaani sisse sõites ju Villem Reimann tervitab meid juba ja selle ausambana, aga kõik, mida sa siin vähegi uurid või räägid, toona elas ju veel inimesi siin, kes olid Villem Reimannit kohanud. Ma olen sellise inimesega kätelnud, kes on Villem Reimanni käest kinni hoidnud lapsena. Et see elav pärandus või elav suuline pärand oli siin ju olemas ja Kolga-Jaani õpetajana see ei ole võimalik Reimannist kuidagi mööda vaadata. Villem Reimanni kolleegiumi me asutasime aastal 2002 siinsamas kirikus põhimõtteliselt, aga tegelikult Villem Reimanni toas siin koguduse pastoraadis. Ja Villem Reimanniga seotus minu puhul lähtub võib-olla ikkagi juba koolipingist, et Eesti ajalugu uurides jäi see Villem Reimanni nimi ka nõukogude ajal ikkagi kuidagi teravalt nagu esile, et ta oli küll ümber nurga toodud, aga sellised olulisemad viited ikkagi näitasid, et selle mehega on asjad tõsised. Ja ülikooli lõpetamise järgi ma sattusin siia Kolga-Jaani ja Villem Reimann tuli siis mulle otseselt ligidale ja kõik need kohalikud jutud ja juba Reimanni ümber juhtunu siin Kolga-Jaanis, kaasa arvatud kõik need Reimanni monumendi taastamised ja Reimanni päevade asutamine siin 80ndate lõpus, et see oli juba Kolga-Jaani kultuuriloo osa. Aga tol hetkel siis 2000. aastal oli see pisut vaibunud ja 2001, kui me pidasime siin järjekordset Villem Reimanni päeva või õigemini päev, isegi 3 päeva tookord siin oli konverents ja mitmesugused sellised lõbusamad sündmusedki, et selle käigus, kui me Villem Reimanni hauale siin rongkäigus läksime, Hando Runnel, kes oli tookord siis üks ettekandjatest, temaga mõnusalt vesteldes jõudsime sellele otsusele, et Reimanni nime ümber tuleb luua mingisugune ühendus, et üksik inimene ei suuda kogu seda teemat käsitleda või hallata, et tol hetkel ju puudusid Reimanni kohta kõik kirjutised, et oli ainult see Palmi raamat siis 30ndatest aastatest ja Toomuselt oli ka üks Villem Reimanni kohta tehtud kirjutis, aga Villem Reimanni enda kirjutisi ei olnud praktiliselt võimalik saada, küll antikvariaatidest või kuskilt sa selliseid üksikuid haruldasi eksemplari suutsid leida, aga laia tarbe jaoks või laia lugeja jaoks ei olnud mitte midagi. Et see oli üks põhjus, miks me selle kolleegiumi taastasime või asutasime 2002 ja tänaseks siis on kolleegium 20-aastane ja me oleme oma eesmärki täitnud, et Villem Reimanni kirjutatud pärand on kõik kaante vahel. No mitte 100%, aga see, mis on olulisem olnud. Ja siin on väga paljud kolleegiumi liikmed sellele ka kaasa aidanud. Üks nendest on minu intervjueerija Tarmo Piir, kelle ütleme üliõpilaspõlveaegne töö, uurimustöö puudutas Reimanni kirjavahetusi, siis tema nii-öelda ühe iidoli Jakob Hurda ja tema sõbra ja omakorda, kellele siis Reimann oli selliseks akadeemiliseks eeskujuks ehk siis Jaan Tõnissoniga. Villem Reimann on oma eluajal kirjutanud erakordselt palju. Kui nüüd küsida seda, et mis on tema kirjatöödest püsivama, jäävama väärtusega, siis need on kindlasti tema teaduslikud uurimused ja tema teaduslikest töödest. Eelkõige siis me räägime Villem Reimanni panusest ajalooteaduses. Kui nüüd uurida ja küsida, mis on nendest töödest püsivama, jäävama väärtusega,
siis kindlasti tema uurimistööd vanema eesti kirjakeele alal. Kui me räägime Reimanni tegevusest ühiskonna valdkonnas, siis kahtlemata tema väga aktiivne tegevus ajakirjanduses, Reimann kui publitsist, kes siis määravalt räägib kaasa erinevates ühiskonnaelu valdkondades ja seda teeb ta siis läbi kogu oma aktiivse töömehe elu 90. aastatel ja siis uue sajandi alguses kuni oma surmani välja. Eks me mõtlesime need inimesed läbi, kes oleksid huvitatud ja ka võimelised kaasa lööma. Et selline noorem generatsioon toona oli ju näiteks Kristjan Raba, kes oli selle Villem Reimanni toa siin just sisustanud ja selle toa, ütleme, see tuba tekkis siis, kui see pastoraat siin taastati või loodi aastal 1999, et see Villem Reimanni tuba juba presenteeris teda ja Kristjan Raba oli seal nagu ninapidi sees ja tema oli ka muuseumiga seotud, et tema oli nagu iseenesestmõistetav kaasalööja juba nende päevade korraldamisel. Ja. Nii et Hando Runnel, Kristjan Raba ja siin kõneleja olid juba sissejuhatuseks olemas. Ja siis me mõtlesime veel ja eriti Hando Runnel siis pakkus välja inimesi, et üks neist oli siis Peeter Tulviste, endine Tartu Ülikooli rektor, aga ikkagi kõikide kultuuri asjadega järjepidevalt tegelev. Siis oli Tiit Rosenberg ajaloolane ja pakuti välja ka, et see üks liige võiks olla Helir-Valdor Seeder, kes tookord oli Viljandi maavanem ja just ka sellise Viljandi kultuuriloost huvitatud ja aktiivne inimene, et tema ja kirjandusmuuseumist siis kutsusime Piret Noorhani, et see oli selline üsna iseenesestmõistetav valik ja toonane noor Tartu Ülikooli koguduse õpetaja Urmas Petti, lahkunu olgu issand talle armuline, oli ka kutsutud ja siit koha pealt siis oli üks noor vastne põhikooli lõpetaja nimega Anti Seppri ja muidugi Kolgajani koguduse juhatuse esimees Ovart Nurme oli iseenesestmõistetav ja muidugi liitus meiega kohe ka Peeter Tulviste abikaasa Tiia Tulviste. Nii et see oli see esialgne tiim. Hiljem on kolleegium liikmeskond muutunud, mõned on sealt eemale jäänud, liitunud on hiljem Mart Laar, kes oli Villem Reimanni esile tooja just 80ndate lõpul ja iseenesestmõistetavalt ta kuulus sellesse ühendusse ja ta oli nõus liituma. Ja on tulnud siis ka Kolgajanist võrsunud nooremad mehed Tarmo Piir ja Tarvo Siilaberg ja siis on hiljuti liitunud, tänaseks juba ikkagi 5, 6, 7 aastat tagasi on ajaloolane Andres Andresen. Et selline on see nimistu nüüd, kes on Villem Reimanni kolleegiumiga suuremal või vähemal määral kokku puutunud ja igal ühel on oma panus olnud selle ühenduse eesmärkide täitmiseks. Kolleegiumi eesmärk on sõnastatud meie põhikirjas algselt juba just Villem Reimanni sellise vaimse ja kirjalise pärandi kokkukogumine, esitlemine ja siis propageerimine, et see on nagu see eesmärk. Ja siin on nüüd selline aineline pärand ja vaimne pärand, et ainelise poole pealt me ei ole osanud midagi muud tarka teha, kui kõik need paigad, mis Villem Reimanniga on otseselt seotud. Kolgajani, siis Pauna talu Tipukülas, kus ta on võrsunud ja üles kasvanud ja Tartu linnas mõned objektid. Et need oleme tähistanud siis kas mingisuguste tahvlitega või kõige ilusam asi on siis 51. aastal purustatud ja 31. aastal püstitatud Villem Reimanni ausamba taastamine Tartus Toomemäel. Muidugi ei saa öelda, et see nüüd otseselt kolleegiumi panus oleks, aga siin on väga suur koostöö olnud Tartu linnavalitsusega ja mitmete poliitikutega, kes seda juba olid aastakümneid
esile toonud, et see monument tuleb taastada, aga kuidagi juhtus nii, et kolleegiumi taastamise järel see asi aktiviseerus ja 2004 me juba taastasime, ehk siis kolleegiumi teisel tegutsemisaastal suutsime selle monumendi Tartus uuesti avada. Oli veel president Lennart Meri kohal kõnepidamisega, et see andis sellele asjale see väga suure ja sisulise tähenduse. Muus osas ma olen juba rääkinud, et me oleme seda kirjavara välja andnud, me oleme suutnud koondada Villem Reimanni algatatud ettevõtmise viljad ehk siis Kolga-Jaani vaimuliku rahvalaulu pärandi on esile toonud ansambel Triskele Eesti Kirjandusmuuseumi varasalvest selle interpreteerinud ja siin Kolga-Jaani kirikus ka plaati laulnud. Aastaks 2003 sai see valmis, kui oli Kolga-Jaani kiriku uuendamise 100. aastapäev, mis on ka Villem Reimanni väga suur töö, seesama altari klaasimaal, mis mul siin selja taga on, mida sageli vitraažiks nimetatakse, aga tegemist on klaasimaaliga, on Villem Reimanni korraldatud ja Riiast siia 1903 jõudnud. Et see kiriku uuendamise 100. aastapäev ja selle auks tehtud ka muusikaline teos, mille autoriteks siis on üks paremaid teolooge ja ka heliloojaid hetkel on siis Mart Jaanson, nõukoguduse õpetaja, aga selle teose sünni juures on siis siin kõneleja ja kaudselt ka Urmas Petti, et nimisi see teos sündis, et see on ka nagu Villem Reimanni auks antud, selle nimi on Jumalateenistus, luterlik jumalateenistus üksnes muusikas, ehk see on täiesti viisistatud jumalateenistuse kord. No ja lisaks siis oleme korrastanud neid paiku, kus Villem Reimann on oma jalajälgi jätnud ja see korrastamine on näinud välja nii, et me oleme kolleegiumiga siis igal kolleegiumi aastapäeval ehk siis juulis enamasti 28. külastanud paiku, kus Reimann on viibinud ja tutvustanud seal Reimanni pärandit või tema kohalolu selles paigas, et kõige huvitavam ja kaugem koht on olnud muidugi Soome Krankulla, kus ta viibis terviseravil. Kauniainen on selle soomekeelne nimi, see ei ole Helsingist mitte väga kaugel, et täiesti maaliline koht. Siis on kohad on veel Lätis, Riias ja Ceesises on Villem Reimanni jalajälgi, et seal me oleme käinud ja ülejäänud on siis Eesti paigad, Valga, Narva, Tallinn, Pärnu, Tartu, et oleme leidnud igal aastal mingi huvitava koha. Kuressaare oli väga huvitav käik, kus ta ka siis oma kaasvendade ja ametikaaslaste juures on viibinud. Et selliseid kohti olime igal aastal külastanud, seal kohalikule raamatukogule, vallavalitsusele või koolile jätnud siis tema teoseid. Võib-olla sümpaatseim neist oli kunagi Käsmus. Viibides võeti meid ikka väga pidulikult vastu, aga ei, ka Kuressaares. Kuressaare linnavalitsus võttis meid ka pidu ja Valga ka, ei saa ütelda. Nii et meid on igal pool suure auga ka vastu võetud ja Reimanni selline mälestus on siis vähemalt kord läbi virvendatud nendest paikadest. Ja siis omavahel me ütleme siin on selliseid sõbralikumaid suhteid ka kolleegiumi vahel, et ta on ka mõnes mõttes selline klubiline, et siin mõnes väiksemas ringis me ikka peame ühiseid sünnipäevi ja oleme käinud siis meie auväärsete liikmete juubelitel neid tervitamas. 2 korda aastas peame sellise töise koosoleku ja ega see laias laastus ongi selline ühelt poolt lõtvühendus, aga teisalt väga sisuline, et 20 aastat ei ole veel nagu väsimuse värke olnud, on küll see, et meil nagu kõik on juba tehtud, aga see oligi eesmärk, et see koondada, et vaatab, kuidas me edasi liigume, et huvi oleks see pärandada nüüd päris nooremale generatsioonile, et sütitada see põlvkond, kes on sellises arvuti ja muus maailmas ja ingliskeelses keeleruumis juba supleb üsna vabalt, et tema tuua ka selliste juurte juurde, et äkki see on meie ülesanne järgmiseks 10 aastaks.
ta on oma moodi nähtus meie tänases kultuuriloos, et ta suudab süveneda kõikide nii-öelda Eesti-aegsete, eestimeelsete ja Eesti mõtteloo arendajate pärandisse. Et tal on suutlikkus seda arhiivimaterjali kiiresti omandada ja sellest ülevaade saada. Et ta lugemus on siis äärmiselt suur või oskab ta valikuliselt lugeda, et tal on väga hea ülevaade sellest, mis eestlased on kirja pannud. Ja Reimann on olnud selle tema töö võib-olla ka keskmeks. Tema on siis, Ando Rundel, ma mõtlen, teinud sellise sisulisema, suurema töö nende Reimanni kirjutiste mitte ainult välja leidmisel ja ümbertrükkimisel, vaid ta on need ka hästi süstematiseerinud. Et ta on teinud väga tõsised valikud, missugused kirjutised, missuguste väljaannete kaante vahele mahuvad, aga tänaseks, ma ei oska seda hetkel peast öelda, aga minu arust meil on 14 raamatut selle 20 aastaga välja antud, mis otsesemalt või kaudsemalt puudutavad Villem Reimanni ja enamasti siis kirjastuse Ilmamaa vahendusel, kes on olnud meile ka heaks partneriks ja tegelikult selle töö ärategijaks. Et Villem Reimanni kolleegiumi osa sageli on olnud selline nii-öelda toetav. Sisuliselt jah, Ando Runnel on väga palju teinud, aga muidugi ka Andres Andresen on siin viimasel ajal abiks olnud mitmete raamatute väljaandmisel ja kolleegiumi kaudu oleme püüdnud leida ka rahastust sellele. Et üldiselt võib öelda, et Eesti Kultuurkapital ja organisatsioonid, omavalitsused või kelle poole me oleme kolleegiumi nime all pöördunud, ei ole meile praktiliselt kunagi ära ütelnud, et siin on mõned tehnilised probleemid, mis on lähtunud selle mingi taotluse esitamisest, et selle puhul on nagu palutud ümber kirjutada, aga üldiselt on alati toetatud Reimanni kolleegiumi sihte. Selle jutuajamise mõte on, et meie Villem Reimanni kolleegium siis 2022. aastal, mis ei ole enam mägede taga, saab 20 aastat vanaks. Et meenutaks seda, kuidas see asi sündis. Mina mäletan seda nii, et me saime Kolgajaanis 2001 aastal Reimanni 140. sünniaastapäeval kokku ja hiietasime enam-vähem ühtemoodi mõtteid, et Reimanni ümber võiks mingisugune koondus või ühendus tekkida, aga kuidas sul see meeles on? Minu meeles on põhiliselt, kui ruumiliselt kõnelda, siis niisugused konstruktiivsed mõtted seostuvad Ilmamaa kirjastuse toaga. Ja mul on nagu silme ees, et seal laua ääres istudes jutustasid Villem Reimannist ja Kolgajaanist ja küsisid, mida teha ja kuidas teha. Ja seal ruumis ütlesin ma, et me oleme teinud juba tükk aega tagasi Uku Maasingu kolleegiumi, et aidata Uku Maasingu proua tööd Maasingu pärandi hoidmisel ja publitseerimisel. Ja ütlesin, et võiks ju ka Villem Reimanni kolleegiumi niimoodi käivitada, et ühistegevust ja see idee idanes nii kiiresti, et sa ütlesid, kuule, see on õige mõte. Kuidas sulle tundub, kas me selle Reimanni kolleegiumiga oleme selle eesmärgi täitnud, mis meil algus oli? Mis see põhimõtted olid? Eesmärk, kui ma tuletan meelde seda, mis ka on sul sellel kogu ja raamatus kirjas, et juba 1923, 100 aastat tagasi peaaegu,
kinnitati Villem Reimanni mälestamise komitee põhikiri 8. septembril 1923, täna on 7. september. Homme saab 98 aastat. Jah, nii et ühesõnaga juba siis tunti, et mees, kes suri 17. aastal, on Eesti rahva jaoks nii tähtis ja oluline, et tuleb teha lihtsalt üks tema mälestamise seltskond organiseerida. Mis nad peaksid tegema, lihtsalt mälestavad, austavad. Et niimoodi, kui me oleme nüüd raamatuid välja andnud, siis selle eeltöö tehti ka juba 37. aastal anti välja raamat, palmiraamat Reimanni elulugu ja tema kogus Reimanni järele jäänud materjale, mis on praegu kirjandusmuuseumis. Ühesõnaga vaikselt aastakümnete ja sadade jooksul on kogu aeg midagi tehtud. Ja noh, et igal rahval on oma, eriti väikerahval, mingi hulk niisugusi kandvaid nimesid, kelle ümber püütakse kuidagi ajaloo seletamist kinnistada. Mõtteloo sarja raamatud on lähtunud sellest hoiakust, et oli üks väga kõva töömees ja ideoloog, kelle isiku olemuse lahti mõtestamine on nii keeruline, et sa võid eluaeg teda uurida ja ega lihtvalemit ei ole. Ühesõnaga mees, kes kuulutas Jumala sõna või usku, kes võitles ka kiriku ja usuelu uuendamise eest, samal ajal ka püüdis kasvatada Eesti rahvast, et tehkem, pangem oma kehvad jõud kokku ja tehkem midagi koos. See ühistegevuse mõte, mida tema algatas ja jutustas ja jutlustas, see kandis vilja, et mõned teised mehed võtsid sellesama ühistegevuse mõtte, eriti Jaan Tõnisson. Ja kui võtad siis Reimanni ja Tõnissoni, siis vaatad, kuidas tekivad ajaloos inimpaarid. Üks on varjul, aga annab kohutava hoo ja ideoloogia. Ja teine, kes alandlikult täidab neid samu ideelisi hoiakuid ja mõtteid avaliku tegelasena ja samal ajal allub see avalik tegelane, kes kogu aeg tahab esimene olla, allub sellele varjatud idee andjale ja hoidjale. Niisugune isa ja lapse suhe isegi. Et niisugusi paare Eesti ajaloos on 2-3 tükki olemas ja see Villem Reimanni ja Tõnissoni ühtne ideoloogiline põhi ja avalik käitumine, kuidas tööülesanded jagunesid. Et kirikuõpetaja ei tohtinud ja ei tahtnud ennast oma positsiooni kahjustada niisuguse poliitilise või erakondliku asjaajamisega. Tähtis oli kogudus, õpetaja ja kogudus.
kuidas need koos töötavad, kuidas õpetaja hingekarjane oma rahvast oskab hoida, kaitseda, kasvatada ja ühistegevusele rakendada ja kui erakondlikke asju jäänud, aga kui palju kirjandusseltsides või seltsides tegeva juhina vaikselt töötas ja kuidas käivitusid Eesti rahva sellised intellektuaalsed ettevõtted. Kohutavalt suur saavutus. Et ma ütleksin ka nii, et kui me Reimannist ja kolleegiumist räägime, et kolleegium on ka nagu Reimanni järelkäija kogudus tema juures. Ja kui Reimannil endal oli kirik ja kogudus, siis meie võiksime nüüd edasi mõelda nii, et mida veel teha, et me oleme väikene kogudus olnud see kolleegium, aga võiksime jällegi ette võtta ja mängida suuremat Reimanni kogudust. See tähendab, et korraldada veel mõni konverents, kus uued noored inimesed võtaksid ühe asja või teise või kolmanda teema, uuriksid natuke ja tuleksid, esineksid ja Reimanni kui vaimse eelkäija kestmine nende uute inimeste läbi, koguduse läbi. Ühesõnaga, et kui meie kolleegium on kogudusena väikene ja juba nagu küllalt teinud, ei oska enam midagi, ei jõua midagi ette võtta, aga ühe konverentsi või niisuguse kogunemise algatamine võiks veel kõne alla tulla. Mulle tundub, et selline väärikas kirjavara on igale huvilisele täna kättesaadav. Et selle ülesande oleme vist täitnud. Ikka jah. Kui me seda mõttelugugi planeerisime, siis oli ju ikkagi Reimann ka seal nimestikus ja ideoloogia oli ka see, et ära unustatud ja ära keelatud, nõukogude ajal ära keelatud või hukatud inimeste või pagulusse läinud, need ka keelatud. Et nende vaikne tagasitoomine, plaaniline tagasitoomine meie ajaloo teadvusesse ja kultuuripilti. Kolleegiumi tähtsus on selles, et ta on mobiliseerinud ikka inimesi koos midagi tundma ja tegutsema ja ära tegema. See oli Reimanni ja Tõnissoni taktika. Teeme piimaühingud ja teeme pangaühingud ja teeme põllumajandusühingud, teeme haridusühingud, teeme koos. Vahel kakeldakse küll, vahel saab mingisse piirkonda neid ühinguid liiga palju. aga niimoodi tehti. Nii et sa näed, et see kolleegiumi töö ei ole veel tehtud, et see peab jätkuma. Natuke jah, võib küll. Natuke või jäädavalt? Vaat minu põlvkond läheb vaikselt kogu aeg päev-päevalt kaugemale siit maisest elust. Viimane vend oli Kaplinski ja niisugesi lonkajaid ja rumalaid. On veel mõned alles ja kui me vaatame seda kirjastus Ilmamaadki, kus on saanud ka neid ühisasju teha, sealt on lahkunud üks, teine, kolmas. Kaua see vastu peab, sest väga raske on noorendada
selliseid seltsinguid ja ühinguid, kui ealised lahkumised tulevad. Uued jõud ei haaku enam. Uus põlvkond, ta leiutab võib-olla mingi asja ise. Tuleb uus põlvkond, uued noored, kui tulevad ja teevad midagi koos, aga nad ei suuda hästi koos töötada enam vanema põlvkonnaga. Et tuleks üks suur konverents teha, selle korraldamisega me saame ju hakkama. No. Tuleb lihtsalt, see finants ei nõuagi nii hirmsasti. Küll need inimesed leiab, kes ennast ette valmistavad ja selle ettekande ära teevad. No, aga äkki ongi, nagu sa ütlesid, et aeg siis teha lõpp ühele asjale ja oodata, kuni kerkib uus. Kas see tuleb 10 või 50 või 96 aasta pärast? No. Et äkki tuleb mingi uus Reimanni nimeline algatus. No, konverents võibki olla. Lõpukonverents. Ja, koos lõpuvalsiga. Villem Reimanni kolleegium, miks see on oluline? Ma arvan, see vastus on üsna lihtne. Villem Reimanni tegevus on väga otseselt seotud eestlusega, eestluse kujunemisega, eestluse arenemisega. Ja Villem Reimanni tegevuse uurimine, Villem Reimanni tegevuse jäädvustamine ja teadvustamine, see on tegelemine, nii-öelda, võiks kujundlikult öelda, eestluse elu juurega. Villem Reimann, see on osa eestlusest, osa eestluse elu juurest. No, saab ka niimoodi lõpetada, et mingisuguses vormis miski nõukojana säilib. Aga liiga aktiivset programmi ei ole. Kui enam selle kodukandiga, Kolgajaaniga ka enam sellist orgaanilist suhet ei ole nende inimestega, kes on sinna tulnud. See ei ole midagi teha, et see oli ikka see keskus. Ja, aga vaata, see kolleegium on tekitanud ka sellise, ütleme, sõpruskonna või sellise sotsiaalse ühenduse, et need iga-aastased suvised väljasõidud aastapäeval, et need on kuidagi kinnitanud, et nad ei ole pingutatud üritused olnud, vaid sellised vahvad väljasõidud. No ma ütlen, et võt seda sorti asja silmas pidades võib see niisuguse nõukoguna või jõukoguna püsida, et ümber sõnastada sõpruskonna organiseeritud üksuseks siiski. Aga ma arvan, me oleme hästi ikkagi seda kolleegiumit pidanud. Just ei ole kiusanud inimesi, neid ära ei ole väsitanud ja kui vaikses rütmis on ikkagi suured asjad ära tehtud. Kuule, aga ole see tänatud. Olge tänatud. Soovime sulle head tervist ja rõõmsat meelt ja Jumala õnnistust ja seda kõike läheb vaja. Siin on kaks võimalust, et ütleme, kui me veel nagu natukene vananeme ja siis võtame lihtsalt kokku, et see on olnud üks ilus ajastu, paneme punkti ja teeme Villem Reimanni kolleegiumi näiteks tegevusest ühe ülevaate raamatu, see on veel tegemata. Me küll 5. aastapäevaks, mis 7. aastapäevaks ilmus, tegime kolleegiumi aastaraamatu nimega Koguja, kus on sellise esimese 5 aasta lennukas tegevus üles tähendatud. Et nüüd võiks sellise tagasivaatava pilguga ühe sellise teose ju
välja anda ja siis punkti panna. Ja teine võimalus on, mis oleks seda algset ideed ikkagi edasi kandev, et Reimanniga tegeldakse ja teda esitletakse, et suuta pärandada see mõte edasi täiesti uuele põlvkonnale, kes on sündinud uues Eesti Vabariigis või taastatud Eesti Vabariigis, kes on üles kasvanud uues inforuumis, kes on võib-olla kaugenenud juurtest ka ütleme kaasaegses mõttes, et läinud sellise ingliskeelse kultuuriruumi tarbimise ohvriks. Et need inimesed, eriti praeguseid sündmuseid vaadates, et ajalugu toob meile tagasi need võimalused jõuda juurte juurde ja väärtustada seda, mis on oluline ja mida ka Reimann esile tõi, et see eestlane väärtustaks seda, mis tal on ja mis tal on olnud. Et ajalugu, olevik ja tulevik oleksid omavahel seotud just sellise rahva sisemise tunnetuse ja õige tunnetumise järele. Et kui me suudaks selle edasi pärandada ja miks me ei peaks, siis oleks see tulevik kolleegiumile, et keegi teine teeb seda, mida meie täna.